Imagine buying a jacket in Amsterdam. You want to describe its color. In Dutch, you use adjectives. Where do they go? How do they change? Let's learn the rules together. Laten we beginnen. Let's begin. Adjectives come before the noun, just like in English. Most Dutch adjectives add an E. For example, groot becomes grote. First, look at de words. De man is groot. The man is big. Het is een grote man. It is a big man. De grote man loopt. The big man walks. De mooie vrouw zingt. The beautiful woman sings. The beautiful woman sings. Een mooie vrouw zingt. A beautiful woman sings. Notice that both sentences use a. Time to test yourself. How do you say the fast car? Fast is snel. Car is auto, a day word. What happens to snel? That's right, it becomes snelle. De snelle auto rijdt. The fast car drives. Now let me introduce HET-words. With het, we keep the a. Het grote huis is mooi. The big house is beautiful. Now comes the special exception. With een plus het-words, no a. Het is een groot huis. It is a big house. Can you guess the next one? Small is klein. Kind is a HET-word. How do you say a small child? Since it uses een, no e. Het is een klein kind. It is a small child. Let's practice this pattern together. Het is een mooi boek. It is a beautiful book. Dit is het mooie boek. This is the beautiful book. Het is een oud huis. It is an old house. Dit is het oude huis. This is the old house. Welcome to the error clinic. Let's check mistake number 1. Het is een grote huis. Why is this wrong? Huis is a het-word. After an, het-words drop the e. Here is the correct sentence. Het is een groot huis. It is a big house. Let me show mistake number 2. De man groot loopt. What went wrong here? Adjectives must go before the noun. Here is the correct version. De grote man loopt. The big man walks. Here is your memory anchor. Add e to adjectives almost always. Only skip e for plus het-words. Time for a quick recap. Vandaag leerden we bijvoeglijke naamwoorden. Today we learned adjectives. De grote man is hier. The big man is here.
Het is een groot huis. It is a big house. Great job today. Tot ziens!